God is truly the God of infinity. Talagang naguumapaw ang ating mga puso sa mga tinanggap natin kanina. But because God keeps on giving, so we have to keep on receiving. Amen. Praise God. Wala na ba akong clicker? <laughs> Naiuwi ko yung clicker natin. So what, How will we do it? I will say, na Hindi ko inuwe. <laughs> Hawak ko kasi, parang nung ano, nailagay ko sa bag. So, paano to? Next slide. Ganon siya. Next slide. All right. So, sige. Um, let's pray one more time. Heavenly Father, we really thank you because this hunger for, for your word and for the desire to grow in you can only come Because of the imputing of life from the Holy Spirit, and bless me as your servant and bless my brothers and sisters, because our desire is to give more, more glory and to be used for the enlargement of the kingdom of Christ here on earth. This is our prayer in Jesus name. Amen. amen. So last Sunday we had being a leader at home at I ay becoming ay, being a leader in the family of Christ. And if you remember kung nag-agree kayo that our first mission field is our home. Amen? Praise God. And if we are leaders in our home, our first Our first example and modeling would be for our children. So, ito na nga tayo, being a leader at, in the body of Christ. O oh, sige, binigay ko na yung PowerPoint kanina eh. Pwede na siguro i-flash. Now, we can have another structure. Feel free kung may mga tanong kayo. Pero ayaw nyo kung i-interrupt. Isulat nyo lang po sa papel para hopefully we can budget our time and we can have the question and answer portion later. Or pwede namang if you feel like nag-uumapaw na kayo at gusto nyo ninyong magtanong, then you can just raise your hands and I'll give you time. Basta mag-set din tayo ng structure na we keep our questions short and direct to the topics that we are talking about. Okay, so sige. Habang hinihintay natin na mag-flash yung PowerPoint, um, kausapin lang yung partner and we say, we are all leaders in the body of Christ. Okay na ba? <laughs> All right. Sige. Now, kahit itong i-share ko sa inyo can be used still doon sa ating home leadership. And in the Philippines, I use this a lot for leadership training sa iba't ibang mga ahensya. But you will notice na even in the materials that I use, I always inject God's word to these people. And some of these leadership principles na isali ko doon sa aking libro na Crossing Bridges. But this one, the whole material, will go to volume 2. Okay na ba? Now, even the PowerPoint presentation I shared last Sunday, you have the freedom to copy it. He request nyo na lang kay, sa ating media team if you want to have a copy of that, including this one. The basic the basic uh, or the main the main verse na ginagamit ko as a basis for my personal leadership strategy ay naandun sa 1 Corinthians chapter 11 when Paul said to the people of Corinth follow me as I follow Christ amen So our number one leader, of course, is Jesus Christ. And our strategies for leadership, kailangan naka-align doon sa ni-model na ng Panginoong Jesus na kanyang modeling. And I am so glad, I'm so happy with what you are doing with the Haven of Worship because you are very active in your discipleship work. Amen? And yes. Discipleship. Can we all say that word, discipleship? Doon, disciple, doon nang galing yung word na discipline. So, going back to being a leader at home, when we discipline our children, it doesn't mean to say we punish. To discipline means They are willing to follow our example because they see Christ in us. Amen. So leadership in the body of ah nakahanap ng ano ng clicker. Ibabalik ko na ha. Harangin nyo ko sa pinto. <laughs> leadership in the body of Christ. But why is leadership such a difficult thing? Kahit na sa loob ng bahay, kahit sa agencies or sa mga basta may mga tao because there is diversity. Totoo? Magkakaiba-iba tayo. Ang dali sanang maging leader if we are all like cloned. Alam niyo yung movie no, na I, Robot, no, na clone yung mga robot. Ang daling maging leader. But then, 1 Corinthians 12, verses 12 to 27 says, we celebrate diversity as we achieve unity. Ibig sabihin ba, mas masaya ba tayo kung ang church natin sana ay pare-pareho tayo? No. In fact, mas masaya if we are diverse. Tama? Sige nga, let's celebrate our diversity. Patatayuin ko kayo. Kahit busog tayo sa handang lechon, Asa pinapaitan, asa, nako, ginugutom natin yung mga nanunood sa online. Ano yun lang naman ang mga kinain namin dito? Mm -mm. May pansit, may tinola, na maraming papaya, okay, leche flan. Yes, beef pares. Parang hindi ko natikman yung beef pares na yun. But it's okay. All right, let's celebrate diversity. Are you ready? So leave your bags and your notebooks. I would like you to stand. And then I will give you criteria. Makinig muna sa instructions. Sandali, upo muna. Nag-instruct muna ako. Nag-instruct. Okay. So, ganito siya. No matter how diverse we are, kasali kayo dyan ng mga kids, ha? Okay. Kahit yung may mga sinasayaw na mga babies, try niyong sumali. Even when we are diverse, meron at meron kang kapareho. Totoo? And so before we actively look for diversities, we have to look actively for what we have in common with other people. But even when we see that we are diverse with others, we do not judge other people just because they are different from us. That's the basic principle in leadership. Alright, sige ha. So tatayo tayo ang ganito. Magbibigyan ko ng criterion hanap ka ng kapareho mo dun sa criterion na yun. Yes? Ah, sige, tayo tayong lahat. Oh, halina, halina. Ah, sige, game ah. Ha? Una, hanap ka ng kapareho mo ng kasarian. Go! Oh, di yun na yun. <laughs> Ayan na yan. Hindi, kahit marami. Kahit marami. At least not alone, not alone. Okay, sige. All right, stand by. It's there. Dito sa ating church, excuse me po sa mga nanunood ha. Dito sa church na to, both women and men are being used by God as teachers and preachers. Amen. Yeah. The, although we follow the order in the home that the father is the head of the family, but Jesus Christ, I'm sorry, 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 erase. The father is the head of the wife. Yes. But Jesus is the head of the family. But here, equally, we can be used by God for His glory. Amen. Amen. Okay, next. Hanap ka ng kapareho o kalapit mo ng edad. Go! Ah, kapareho o kalapet? ba? kalapet? Ah. Edad, edad. Pastora Lato, bakit, bakit more na women yung naiwan na leaders natin, ano? Nako, JC, hanapin mo yung mga kasama mong leaders. Alright. Okay, and shh. Okay, para, para. Okay na, okay na. O, i-process natin to. In the church, walang tinatawag na ageism. Ah, walang ageism, ha? Ah. do sa Amerika nga, bawal yung ageism. You cannot judge other people because of their age. Ah, o, oh, dito wala rin ageism, eh. Sa Pilipinas, medyo meron pa. O, oh, ba? Diba? Para bang kuminsan yung notion natin na, oh, sino mag mc Yung mga bata na ang bahala dyan, pinagdaanan na namin yung mga yan. Minsan, ganun tayo, ano? But then, There is no expiration to being a servant of the Lord. Amen! Sige, okay, next, next, next. Hanapin mo, hanapin mo yung ano, yung pareho, yung kalapit, pinakamalapit na pinanggalingan nyo sa Pilipinas. Go, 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 go. <laughs> pinakamalapit. <laughs> ah, pinakamalapit. Pinakamalapit. <laughs> Sige. Okay. Sige, sige. Okay na, okay na. Para. Shh. Alright. Although, nagre-rejoice tayo pag may nakahanap tayong, oy, Bisaya ka rin. Oy, Ilocano ka rin. But then, 'di ba? Careful din tayo na wala ring division na ganun na laging magkakasama yung mga Ilokano, laging magkakasama yung mga Tagalog, laging magkakasama. See, we do our best. Excuse me. Not to commit exclusion. Alam mo, exclusion, making somebody feel that he or she does not belong in the group dahil iba siya ng wika, iba siya ng ugali, iba siya ng inuulam. So that's one thing we deal with. All right. Next, next. Hanap ka naman ng ano. Yung pinakamalapit ang bahay sa iyo dito sa Canada. Go. <laughs> All right. Ah. Uh, okay. Sige. <laughs> Parang Okay. So, okay na para. Shhh. In a way, we find comfort in knowing na may takbuhan ako. You know, somebody has got my back when when I need a prayer partner. Oo. <laughs> Kaya lang. Sandali. Okay na. Relax. Ooh. Okay na. Ang maganda, we live in the generation of technology. Amen? So nobody is too far. Eh. You're like, like kahit malayo si Sister Sel, I'm just a call away when you need a prayer partner. Amen? Oh, di ba? Oh, sige, ito, ito, ito. Last, curious lang ako. Patawarin niyo ako dito sa next ko. Ano? Hala. Hanapin mo yung alam mong ka-level mo ng yaman. Go! are laid up in heaven. Amen! Ay, di ba kinakanta natin yun? That I am rich and I'm not poor. Amen! Sabihin, isigaw natin lahat yun. Mayaman ako! Mayaman ako! Oh, sige. Yeah, yeah. Pero sige. Parang ano lang yun. Oh, uh, Although, Although yung last na item na yon, yung last na item na yon, in reality, that can also cause division in the body of Christ. Parang sometimes we feel na, I cannot associate with them. Kasi, oo, oh, oh, elite sila. Mga social sila. They're all riding in their own car. Samantalang ako, I have to take the, the train, the streetcar, the bus. But you know, it's very important we get affirmed that. We are all rich in the Lord. Amen. But you got the point. We are different with each other, but we are united. You know what's in common? We are all bought with the dear price of the blood of Jesus Christ. Amen. And that should be enough reason already for us to know na wala tayong pagkakaiba-iba. We all came naked. So what can we boast about? So I'm not yet discussing about leadership but it's very important that a leader is first broken and humble amen So knowing that I, I am not better than anybody in my team because we are all dead in Christ would, should automatically make us feel humble because you see oh yun, so i i have that word na ginamit ko pala so leading like Jesus yun yung gusto natin leading like Jesus may tatlo tayong pag-uusapan okay marami na tayong nabasang mga libro on leadership na pwede nating i-apply pa rin in context pero in my maturing as a leader Itong tatlong to ang hinahanap ko at pinapanalangin ko sa Panginoon that be seen in me by other people. So may tatlo and they all start with the letter I. Teka lang. May nabasa na ba kayo na ano? Sabi niya, there is no I in team. Narinig niyo na yan? There is no I in team. Taas ang kamay if you agree, there is no I in team. There, oo nga naman. So like literally, you have t e Pero ang naging observation ko in different organizations, dahil masyadong nag-focus ang mga tao into thinking that there is no I in team, people start looking at others. And then we say, bakit ako magbabago? Eh siya nga, hindi nagbago eh. Bakit ako? Parang akala nila, Successful yung message, successful yung seminar kung lahat tayo may pagbabago. But I say this, go back to the eye. Let's all go back to the eye. I'm not talking of those three things yet. Let's go back to the eye. Before we expect that other leaders would change and manifest this, go back to your eye. Do I have this? Like before you look at Bishop Latu, meron ba sa kanya nito? Look at myself first. Do I have this? You go back to the eye. Because the team is made up of your eye and her eye and his eye and all of this eye are properties of the Lord. Amen. So let's all say that. There is I in the team. Because I am a part of the team. And so, sige, unahin natin to. The inspirational leader. Teka, ba't na-delete ko yata yung part na to eh? O sige, may meron may, siguro. The inspirational leader. Although, huwag tayong dogmatic sa use ng terminology. There are some preachers who are so much into theology na gagamitin lang daw yung inspiration in relation to God's word. Okay, sabi nila, it's only the Bible that is inspired. That's not the context that I'm using the word inspirational. Alright? Nakaintindihan tayo, ha? Okay. Kasi, in language, there's what you call operational definition. Okay? We're not talking, I'm not using the word inspiration in relation to the Bible. Alright? Although, um, when I go to language also, I, referring to the Bible, I use more the word, the Bible is revelation. Every revelation is already complete in itself. Wala nang new revelation. Pero sa, next time na natin pag-usapan yon, kasi leadership ang focus natin ngayon. Alright? So, sige. So, the inspirational leader. Bakit? So, pag may nagsabi sa yung isang tao, kahit sino pa siya, sabi niya sa'yo, basahin natin, ready, go. There are things I see in your life that I also want to be seen in me. May nagsabi na ba sa inyo yan? May something sa life mo. At gusto ko rin meron yan sa akin. So kung may nagsabi na yan sa'yo, then you are already a leader. Because we are not talking here of positional leadership. We are talking here about personal leadership leadership. Therefore, kahit young people ka, kahit new member ka sa church, at wala kang designated position, then you have to be a leader. Because we have to become inspiration to other people. Amen! So yun, that should be our desire. Kaya nga, 1 Corinthians 11.1, no, follow me as I follow Christ. Alright. So, things. Ano ba yung mga things? Ito ba yung, oh, yung ganda ng kotse mo. Paano magkaroon ng ganyan? Yung ba yung things na sinasabi natin? Hindi masama. Hindi masama yun. paano ka nagka-bahay ng ganyan? Paano ka nagka- Hindi yun masama. Because God allows us to enjoy blessings here on earth. But if you don't have those things, does that mean you cannot be a leader? Well, I'm not referring to physical things only. These things I'd like to refer to them as our character. Ah, you possess the character that I would like also to be seen in me. Kanan sana. At alam nyo, ito talaga yung ano? Life project, the fruit of the spirit. Amen. Galatians chapter 3 verses 22 to 23. Ito sana yung mga things na i-desire natin na magkaroon tayo. Amen. Gusto ko ng fruit, Lord. oh, sabihin niyo rin yun. Ang hanga, bunga. Anya ba yung bunga? Sa Ilocano, may bunga. Nga negative. <laughs> yung maistay. Yung Bunga ng mata. <laughs> hindi yun. Ibig sabihin. O, oh, wakiliti. Sa Ilocano, kasi bunga. O, oh, mga bungang araw. Hindi yun ang desire natin. Kasi totoo namang, merong bad fruits and good fruits. So, these are, hindi siya ano Hindi siya these are the fruits. Iisa siyang fruit. The fruit of the Spirit has these nine components. Kaya, ginawa ko noon yung term dyan ni eh, Oplan Pakwan. Kaya yan, puro siya Pakwan, ano? So, sige nga, basahin nga natin sabay-sabay from the top pa baba. Ready, go! Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. So, a leader should desire that these are manifested in our lives for us to become inspirational. Now, medyo mahaba ito because I'm more of a researcher. Kaya, more of a researcher. I'm a researcher. Kaya gusto ko na meron kang indicator and leadership goals. So, picture-picture rin nyo na lang. O pag nahingi niyo yung PowerPoint, pakireview nyo, ha? Kasi, hindi sapat na, Lord, give me love. Kailangan may indicators ka. O, ano yung love languages na dapat nakikita sa atin? Napag-asapan natin yung last Sunday, di ba? Na, So sige, sasampulan ko kayo noong pandemic, talagang pre project naming family ito. So the pandemic was like a silver lining to our family kasi nga, nasa bahay lang kami. So, at sinadjest ko na to sa iba't ibang ahensya. Alam nyo yung Tayug Family Hospital, the owners are pastors also. They made it. Sinunod nila. Yung sinabi ko, like they, they made me their consultant, Pastor Alea, na every month may project sa bahay namin. So sabi ko na sa hospital, every month, i-project nyo na yan. For example, kung January is love, usap tayo. For the whole month of January, we will manifest this. May focus ka. Para at the end of the month, mag-assess kayo na family. Mag-assess kayo na group. Kung women's group, uh, men's group, children's group. Mag-assess tayo. Are we manifesting this? So, this is how I did it with my kids. Sabi ko, okay oh, ha. For the whole month of January, words. We will affirm each other. We will appreciate each other. No, ano yun? No, parang no criticisms. Puro lang tayo affirming. So, it takes a habit talaga. Di ba this was my lecture last Sunday? It has to be a habit. Every day, mindful ka sa words mo. Now, like you are not saying, hmm, wala yan. I-erase natin lahat yun. We are all affirming, you did well, good job, I'm proud of you. Until it becomes a habit to speak like that. Oh, quality time, make people feel want, uh, they are not a waste of time. We share simple things, we offer help, we build bridges, not walls. At pwede niyong pag-usapan, how are we going to manifest these things with each other? And then at the end of the month, your church, your group can assess. Four, three, two, one. Parang Likert scale siya. Four, high, three, moderate, two, fair, one, low. Pero kahit hindi i-lead ni Pastora Lato and the other leaders, ikaw dapat nag assess ka sa sarili mo. Kumusta ang words ko for the whole month of January? Have I become more appreciative? Have I become more open in telling people that you're a blessing to me? Until maging habit mo na na ganun ka magsalita. Etc. All right? Okay. Next, oh sige, February joy indicator. Anong taong joyful? I am grateful and happy despite circumstances. May mga taong sumasaya lang sila pag may sweldo na. Pero, ang talagang joyful, kahit walang laman ng wallet, we are grateful and happy of our circumstances. Diba? And then, yung leadership goal mo, ayan na siya o. Oh. G, ano yung G kaya dyan? Grateful. H, happy positive. We say thank you as a habit. Is thank you your habit? Yeah. You, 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 get on a bus and then you say to the driver naman, if you have the chance, how? Wag namang nasa likod ka, eh, pupunta ka pa sa harap. But if there is an opportunity, say thank you for the safe driving. Somebody served you food, thank you. And once it's a habit already, hindi na siya maaalis sa atin. And then, age strives to smile despite The situation. And we keep past consistent, positive image, both in person and in online presence. Nakakalungkot na may mga professing Christians na pinupost sa Facebook ang kanilang personal problems. Pwede mo so, naman ang ahoy yung mag-asawa, kailangan mo pang i Careful sa mga sinishare-share ng mga mema. At sasabihin yung mema lang. O may masabi lang. Because you, diba, when it's a character, it should be consistent. Hindi pwedeng in church you are so like joyful and so blessed, but in your Facebook page, you're confusing. O, diba? O, next. O, ano next natin? O, clear naman, ano, what I'm trying to communicate. So, And even our children, we can train na uh, whatever the food on the table, we are joyful and grateful. Thanks, mom. O, oh, di ba? Ang sarap pakinggan. At kahit ikaw din na anak, hindi yung nagwalis na nga yung anak mo, sabi mo, kailangan mo ng baon bukas, ano? Minsan tayong parents ang hindi grateful eh. Di ba? Nag, nag, ano yun? Nag-volunteer ng maghugas ng plato eh. Ano ba? Hindi mo malang hinugasan ng maayos. Oh, minsan, careful din tayo. oh Peace! I'm not easily anxious or worried. I do not easily complain of situations. I can easily accept when things don't go my way. Oh, so ano yung in the leadership goals natin? I remain calm despite pressure. I use proper platform and procedure to complain or correct. Hindi yung pasaring. Yung mga iba dyan pag may utang, nagkakaamnesia. <laughs> Ganun tayo. Kung minsan, pasaring tayo. Hindi, ah. Open rebuke is better than a secret love. But again, go back to love. There is a loving way to rebuke others. Amen! And we know how to accept things that cannot be changed. Most of the time, we are stressed over things that cannot change. So we need to categorize things I can change and things I cannot change. Pag hindi mo kayang i-change, rejoice in the circumstance. amen. imagine, stress ka kahapon dahil umulan. Mapapalitan mo pa ba yung sitwasyon? Ay, hindi na. Alright. Patience. I am long-tempered. Kung may short-tempered, meron di pa lang. Long-tempered, not easily irritated. My anger lasts a short time. Ay, dito talaga ako. Talaga dito ako dinurog ng Panginoon. Dahil wala ako niyan. I'm easily irritated. I get angry fast. And the Lord knows I'm a difficult person to love. That's why He gave Robert to me. Kasi siya yung patient. O hindi pala pwedeng mag-asawa yung parehong impatient. Kaya yung mga single na nakikinig, ay, hindi, hindi ko pwedeng sabihin. Um, may, may friend ako noon. Sabi ni tatay, huwag siya anak. Bakit? Impatient ka, impatient din siya. You will clash. Ah, totoo pala yung you have to believe your parents, young people. They know you best. At nung si Robert na, buti tulog na si Robert. Sabi ni, "Habi ko, nagpray ako kay Lord. Lord, ito ang prayer ko. Kailangan ng buong family ko at buong church ay agree." 'Yun ang marker. At nung nalaman ng buong pamilya ko na si Robert, ay happy sila. Oh, happy ka ati Lorna. Sabi nila, "Agkasar O, Oh, di ba? Kasi 28 na ako noon. Kasi like he's really patient. One time when I was in Bahrain, It was Christmas. And I was, kunan ko na ba to sa inyo? And well, I was waiting for him to call me. Because it's Christmas. 12 o'clock, wala siyang tawag. I was hurt. ala- una, wala pa rin siyang tawag o text. I was angry. Ganon tayo ko minsan, ano? Alas dos, wala pa rin. May script na ako. Alas dos, imedya, e memorize ko na yung script ko. Pag siya tumawag, alam ko nang sasabihin ko. Nakalimutan ko na busy ang network kapag Christmas. Because you see, I was just thinking of my feelings. And so, no, finally, alas tres, nakatawag na siya. Well, Nag-ring no, yung phone. Wala nang hello-hello. Why did you call only now? I've been waiting for you to call me. That was the time when everybody was home. Louis and all the people in Spain why did you go only now? I've been waiting for you to call me since midnight. But why? Just because you are there having fun with the family, you forget that I'm alone here in Bahrain and I cannot celebrate by myself. You are so inconsiderate of my feelings. <laughs> Habi ko. At handang-handa ako. Pag pag mag-sorry siya, sasabihin ko, bakit? Nakakawala ba lang sa malang loob? Ang sorry. I was ready to answer. Pero alam nyo, after my long litanya, sabi niya, Darl, Let's pray. <laughs> na wala lahat yung anger. Anong sagot mo doon? Mm -mm, alam nyo na, alam nyo na. Alam nyo na. Pag sabi ni Mrs. Bakit ito lang na sweldo mo? Di ba? Ang dami-dami mong ibinibili ng Tim Hortons. Pinapabauna naman kita araw-araw. Bakit ito lang ang intriga mo ngayon? Sagot mo. Let's pray. Hindi, hindi, hindi. Gamitin sa tamang. Pagkakataon niyang let's pray na yan, ha? Oh, oh, oh. But, but this is this is the principle. A soft answer dissolves anger. Amen! Oh, yeah. So yun, ano leadership goal natin? Ito, everybody you are with, you are a leader. So our leadership goal, we forgive easily, we do not easily get irritated, and we willingly wait. Yun nga, i-preach ko sa Sunday. Sa Sunday, ako pa rin ba? The day... I will... Pray. Ito na, ito na. The danger of wait lang. <laughs> Gusto nyo ba yung marinig yun na message? May danger pala yung wait lang. O sige, Ah, pwede, pwede, no? Yeah. When you cannot wait anymore. But praying is waiting. Don't pray when you cannot wait. Oh, next next Sunday. Uh, guys, yeah. Okay. Oh, kindness. I treat others the same way I want to be treated. Because our leadership goal, we strive to understand the needs of others. And, and we are able to say, if I have, others should have too. That's agape love. It's a giving love. Goodness. I become part of the solution and not part of the problem. Say Amen. Kasi when you're a leader, you communicate the perceived problem. Minsan kasi may mga taong hmm, makikita na rin nila 'yan. But if you see it, you communicate it. And then you are ready also to recommend solutions and you take initiative even when solution is not part of your position or job description. Di ba? Sige. Akaisip na naman ako nang babalik na naman tayo sa home ni Tui. Eh. Kasi like, all of, talagang ito ang ano ko sa inyo ibabalik nyo talaga to sa the acid test that you are a leader talaga is at home. How you deal with the people inside your home. Kasi sila yung lagi mong kasama. The people in church you only associate with them like twice or three times a week. But you're the real you Is seen by your loved ones. And you cannot just easily change behavior. That at home you're like, ano ba? Manalangin tayo, mga we really have to be consistent. And you know, I'm confessing to you, brothers and sisters, this was a difficulty struggle for me. Because at home, I'm the one who talks a lot. So it takes a lot of breaking for me to be able to talk about these things. We really have to desire the fruit of the Spirit. Amen. Hey. O, oh, diba? O, oh, Faithfulness. O, oh, yun na yung sermon kanina. I am trustworthy and remain true to my commitment. Because as a leader, when you accept position, you are committing and dedicating your life to it. So, when you have your leadership goal, you model to people that you are honest, but courteous. Oh, yan na siya. Honest, but courteous. Oh, hindi naman daw courteous. Na. Courteous. Sabi naman nila. O, oh, di ba? Hindi yung open rebuke and we are honest, but we are irritating in our honesty. We can be honest in gentle way. Ay, ha? Kasakayan mo sa bus dahil naamoy mo yung kilikili niya. Hoy, mag, deodorant ka In the first place, do you have a relationship with that person? Your honesty is based also in your relationship with that person. So, yun courteous parin tayo. When we have to correct someone, it is in private, not in public. And when we correct someone, the intention is to lift up and not to hurt. Okay. And then we keep commitments and we are also able to admit when we are at fault. Because leaders make mistakes too, parents miss mistake, make mistakes too. So we are willing to ask you know, to admit our mistakes. Hmm. gentleness. Ano tong gentle? Malumanay magsalita, mabagal kumilos, si iba ma yung gentle. Parang sa washing machine gentle. Hindi eh. Gen A gentle person is merciful and try to help whenever you can. And you show mercy without expecting anything in return and we volunteer to help. Hey. and then self-control. Bucket shall last. Cause it's the most difficult. You agree? Yes. It's the last because we cannot have self-control if we do not manifest the other eight. Hmm. Although it's a whole fruit. hindi ka bibili ng pakwan na kalahati. Ay, meron palang nagtitinda ng ganoon. <laughs> segment, segment. But like, sige, you will not pay full price, ganun na lang, for a pakwan that they will only give you half. so, this is the ano, this, is, this will complete the circle, self-control. I know my limits in everything. I know my parameters and my boundaries. I know how to use resource, uh, resources. Di ba? And I am not excessive. That's self-control. Even Jesus, who was able to multiply five loaves of bread and two fish, ha, di ba? O oh, yun. He manages company or church resources wisely. Kaya kung ibabasuran nyo na po yung mga tent dyan at mga, <laughs> Ibig sabihin, we are conscious that everything came from the Lord. That's why we are, no. And we are modest even when we are generous. We do not need to broadcast anymore when we are being generous because we are also modest. Okay, sige. So, yun. So, as a whole fruit, character and personality. So, paano ginawa namin? Nine siya, Every month. Alam mo kung kanino ko to nakita na ginagawa sa family nila? Kramer family. And every year, they would award each other. Who do you think within our family manifested joy, peace, patience? Ang ganda, no? So, pwedeng ganun. I-calendar nyo, January, February, and it becomes a family project. And in your team, it can become a team project that we focus on this so that on the 10th month you now assess yourselves are we manifesting already this character because we are lights to the world amen we cannot we cannot effectively preach the gospel if it is not if we are not shining as light amen okay so see okay. again so oh, oh, I'm consistent with my character even when nobody is looking. So at our leadership goals, we are likable. Are you likable? Likeable, they like to be with you. They do not avoid being in your presence. Uh, are you believable? Oh are you memorable? You know, I really like this. You remember this woman who put poured perfume on the feet of Jesus and Jesus said even when she, yeah even when she dies she will continue to speak Sabi no ang ganda sa ilokano uray no natay ag untupay. even when she dies she will continue to speak kasi what she did until now we talk about her amen so ganun dapat ang desire natin, ah probably somebody will retire and go back to the Philippines. ayoko kong sabihin somebody will die. you know what? we will our deeds will be remembered and God will be glorified in all that we do. amen, amen. and other person, per hindi ko na palitan yung personal. other people look up to you as a mentor, all right? sige. So, yun, that's the first. There are things I see in your life that I also want to be seen in me. What does that mean? You are inspirational. Ah, I see joy in you. Can you tell me? And evangelizing will not be difficult. na ang lalapit sa I see joy in you and I want that too. I see peace in you. I want that too. And you say, I found it in the Lord. And you want to know Him, come to our church, or I'll share with you the love of God. Possess something that other people would want to have too. That's how to be inspirational. Amen? Sige. Let's go to the next. Ito oh, na. The influential leader. Ito na yung... Sige. Becoming more technical. I don't know, man. What is the difference of inspirational and influential leader? Again, uh, if you have any question, just raise your hands, so we can discuss. Ha. Ah, look at this. If you agree, raise your pen. If you disagree, raise your notebook or cell phone. You have to be in charge to have influence. Agree, ball pen. Disagree, paper. orself. Asi <laughs> palitan na lang natin. If you agree, one finger. If you disagree, two fingers. Okay? You have to be in charge to have influence. Agree or disagree? It's a myth. It's a myth. So disagree tayo dapat dito. Okay, hey, why? Ulitin natin na, ha? you have to be in charge to have influence. But even if you are not in charge, you can still be an influence to someone. Because there are two kinds of, ayan. So, tingnan natin to ha. Ito na yung actual na for people who may be given designations or assignments. There are, have you noticed there are some people debating over What is better, manager or leader? Yan? And there's some people, oh I'm not a manager, I'm a leader. We have to be both. None is better than the other. Okay, now, why? Managing people is knowledge. You also have to know principles of dealing with other people. And we can learn that from principles books Oh, ano yung mga favorite natin John Maxwell, Ravi Zacharias. Oh, these are Christian leaders and you can read about them. So that's a knowledge. Leading people is wisdom. Because it comes also with experience. When God allows you to associate with different kinds of people, natututunan mo how to deal with people of different ugali. Kasi kahit alam mo yung mga principles ng decision making, change management, if you are not really placed in the situation, hindi mo malalaman when is this ap applicable in a specific context. Pero ang worldly leader Can have one and two, knowledge and wisdom, but may not have the third, which is discernment. Discernment is listening to God's voice. And if you have these three, then you are applying Christian leadership. Okay, so this is the difference. See, a manager knows those. So you have to act learn also on how to or oh, A, B, C, D, E actually kahit hanggang Z pwede hanggang Z o kunyari ha you are now placed by virtue of your training and your maturity the church council may assign you as a leader of the ministry tama? Okay, there are some people here who may not have the designation yet but you have the desire. So maganda na wala ka pang position, pag-aralan mo na yung ganyan. Ah, sige, basahin natin. A, assigns roles to people. Kailangan pag-aralan how to do that, knowing their qualifications, their experience, etc. B, builds strong teams. May mga ganon. Organizational strengthening strategies. C, o yon, May principles din ng coaching. Okay, look ha. Coaching and mentoring. Coaching, Pastor Latu can assign. Like, you coach her. Ayun. Pero ang mentorship is not assigned. Mentorship is not assigned. Ikaw na tao will pray to the Lord for Him to show you who is your the right mentor for you hindi pwedeng i-mentor mo siya. It's not a matter of semantics. So, i-coach mo siya pwede. But mentorship is the person, the mentee personally chooses who is the person that I would like to mentor me. Yeah. So, sila to, pag inintroduce niya ako, mentor ko si ate. Coach niya ako, wala siyang choice. Ako yung ate na nandun. Sina ate Lorna, nasa college sila noon. Coach niya ako. Pero tanungin kita ngayon. Did you look up to me as your mentor also? Just because you don't have a choice? Or because you truly love learning from me? Oh, I love you too. Mm -mm. Wow. Amen, amen. It's God's glory. Ah, diba? So, yun. So there's coaching, intentional ang coaching. Ang mentoring is more inspirational. Gets? Okay. Decides on awards and recognition. Di ba may mga ganun din kayo? Uh, outstanding, young people of the year. Ikaw yun eh, na manager. And then you engage each member. In my book, Crossing Bridges, I think I discussed something about how to engage. Maybe sabihin, there are two kinds of people in the church or in the group, the disengaged and the engaged. Yeah? Engaged, they, act, they are active. The disengaged are passive. So, ang people manager, sensitive siya, aware siya. Who among the people coming to church are feeling excluded? So, careful din tayo don. For example, you've been together already in church for like ten years, and there are some of you who have already felt so close, and you call each other Mars, BFF, Beshi. That's totally fine, but don't do that when you are in the presence of uh, of first-timers. Okay, but if there is somebody in the group. Go back to sister, brother. Pag-isipan nyo lang. Because like, it's not, it's not an absolute, we're not talking of absolute law here, ah. O baka hanapan nyo ako nung asang Bible verse mo yan mahahanap. We're talking here of human feelings. I, I don't wanna be, I don't wanna feel excluded when I am in that group. Diba? Oo, yung out of place nga eh. Yun. And we act, we are actively aware sino yung, lalo na, di ba, like, like we have fellowship and eating together. Mapagbantay din tayo. Sino yung nag-iisa? Sino yung walang kakwentuhan? And you actively go to that person and make that person feel welcome and engaged. Okay ba yon? Yeah. Oh, I say, see, I say see that in agencies. Eh, kung minsan, ah, mga Oh mars BFF, beshi and then somebody says saan kayo bumibili ng ulam nyo beshi hmm? feeling close naman <laughs> Ay, sorry akala ko kasi beshi ang pangalan <laughs> <laughs> Yeah and, and exclusion can be painful oh hindi lang sa ano tua. Ah. even in your group chats even in your group chats Masakit, masin-zone. Kayo, magkaka-friends na kayo, so you react to each other's comments and questions. Bantayan nyo, baka meron yung may nagtanong, hindi napansin. that's So, engagement talaga is about human emotions. We may be Christians na, pero volatile pa rin ang mga emotions natin. Di ba? yun. Ba't kaya in ko, hindi na bumalik? Baka kasi feeling niya, I don't feel noticed. Hindi naman, I don't feel noticed. Kasi kayo nakita ko na, you exert a lot of effort to make people feel belong. Pero meron lang talaga yung, hindi sinasadya, unintentional lang. So become more active to look around. Yun. And then, so yun siya. And many more. Pwede niyong dagdagan yan. Pero gets niyo, to be a manager requires active knowledge on how to do things. But to be a leader, it's not a knowledge, it's an attribute. It's an attribute. It's something that can be seen in your character. So, Kaya yun yung inspirational, influential, and intentional. All right. May question na ba? Ah. Diba? So ito, ito naman ang def definition ko sa sa influential. There's something happening in your life that I also want to happen to me. May nangyayari sa iyo, di ba? Okay, so 'yan. Ah, yung inspirational. Sorry, sorry. Ayun, things. Ito yung influential. I like your work ethic. I like the way you do your job. So, kasi si influential, mas technical na siya on on the functions that we do in the body of Christ, in the church. So, I like your work ethic. I want to become like you. Right? So, yon. So, you are influential. Ah, this is my original. I designed this, the ethics of influence. Okay. Tingnanin na. Nasangka. Nasakit na. It Ito, na-define na natin now, na. We're not talking of positional leadership. Whatever your age, whatever your designation in church, you are a leader. Okay? So everybody is a leader. Can we all say that? Everybody is a, a leader. Okay. So there. As a leader, you are both an influencee and an influencer. Wala po sa dictionary, influency, But just for us to, to distinguish between one who is influenced and one who influences. Para interviewer, interviewee. Okay. So, as a leader, you are both an influencee and an influencer because your manner of leadership has been influenced by someone. Totoo? Like kanina sina, si Atinorma sinasabi niya, para kang yung nanay mo. Talaga naman pong kami ang nag-influence sa amin to become preachers, are our parents. Ah, ba? Diba? Kayo ba? Lahat ba nang nasa inyo original? No. There had been influencers in your life. And if there is someone here who has been your source of influence, lapitan niyo rin siya mamaya. And actively tell that person, there is something you are doing that I am imitating. Ha? So this is your influencer. And your choosing your influencer is because you are inspired by the life. So nakita nyo yon Yung connection ng inspirational and influential. Hindi mo naman siguro gagayahin gag kung hindi ka na-inspire sa ugali niya, no? yon So influencer mo siya kasi na-inspire ka sa kanya. On the other hand, whether you like it or not, There are people watching you, and you are influencing them. So there, you, are, you have influences. Therefore, you have to reflect. Every day is a day of reflection. Before you sleep at night, you always say, Lord, the things that I said, the things that I did, did I influence people to love you more? Ang na commitment natin ano. Okay, so mm, there are conflicts as a result of your choice of influencers. Tandaan natin? We cannot force people to be influenced by us. Did you hear? Kasi hindi ka, ba it's their choice. And as an answer to their prayer. We can force people to be managed by us, but we cannot compel them to be influenced by us. You got the point. You saw the distinction. Yeah. Even in your workplace hindi ba? Dahil siya nga yung supervisor mo, kaya i-manage kanya. But you have the choice whether you will imitate the person or not. and din. Okay. So, there are conflicts as a result of your choice of influencers. You choose your influencers. According to James Clear in his book, Atomic Habits, we tend to be influenced by three social groups. One, sino daw? Ah, sino sa the close? Your family and friends. Kaya importante yung lesson last week. Kasi sila talaga yung yung, yung parents talaga natin ang number one source ng influence natin. Okay, next. The many. Uh, yeah, the tribe. O, oh, diba? Ito. of worship. What is the common... <laughs> you know, common character of the people in the tribe and the powerful, those with status and prestige. I don't know if I put that one by one. Okay na to, hindi na kailangang i-explain. Di ba? Kumisan tayo eh, sabi nung, o oh, sa company na lang muna, sabi nung manager, we'll have a meeting tomorrow. We'll start 8 o'clock sharp. Kinabukasan, 8.15 siya dumating. Kaya next meeting, you would say, we can be late. Anyway, the leader is late anyway. Ganun na tayo eh. Kasi the most powerful is the one who is not keeping to his rules. Oh, diba, sa pamilya rin minsan eh. You say to the children, oh, ikaw ah, ha? you have to do this, blah, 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 blah. Pero the parent naman is the number one na ano. Ha? So, yun. So, ito siya. What are the personal conflicts? How powerful are your influencers in your life? So, you ask yourself, are my personal values aligned with the values of my influencers? Kung ang value mo would be the fruit of the Spirit, joy, peace, patience, yung ginagaya mo ba, nakikita rin sa kanya yung fruit of the Spirit na yun? Oo nga, kaya kung hindi, then change your influencer. Oh, in the mamaya pa kasi yung in, manner of influencing eh. Dito pa lang tayo eh. Ikaw ang pipili eh kung sino yung gagayahin mo. Oh, next. If not, what pushed me to change my values and imitate the values of my chosen influencers? Lumaki ka pala eh that you have the joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness. Pero biglang na-associate ka na with the many na hindi na peace dahil they easily get angry, they, ano pa ba, easily explode. Anger is infectious. Anger is infectious. Contagious talaga. If you are an angry person, you will notice. Pati yung manner of speaking mo magiging ganun. There is this, tuloy There is this ano, uh, yung father talagang peaceful siya all his life. Hanggang sa na-addict siya sa isang radio broadcaster sa Amerika. And this radio broadcaster likes to bash the government and would use angry words napansin ng mga anak niya si dad nila started to speak like the radio broadcaster that's why you be very careful with the things yung mga in, ay eto na nga mga influencers sa social media nagbago na ang meaning ng influencer ngayon na kung sino yung maraming likers and followers siya na yung influencer So be careful. We have to tell our children that you have to be careful in choosing your influencer because you will acquire their personality and character. So kung mula kinder sila to hanggang nag-graduate ng high school, ako kasama niya. Ang hirap. Ang layo ng bahay namin. Ayaw niyang maglakad. <laughs> kasi, like, five, five, ang bahin. Five years old, six years old. That was like second year high school. Kasi eight years yung gap namin. Ay, nagadungan. Anos ko kanya, mading ko. Yung mga, kayo busy kayo with your college life. Kami eh. Ah, pag, pag may, ano yun, pag kailangan niyang mag-practice kasi makikikontest siya, ay, kasama niya ako sa school nila. O, oh, di ba? Kaya, alivik malaki utang na loob mo sa akin. <laughs> alivik Ayun. <laughs> Parang, <laughs> uh. But then, syempre ako din, I have my parents, my elder siblings also, who have become my influencers. Talagang si Ate Lorna, mabait talaga si Ate Lorna. Yeah, yeah, yeah. Since, since we were young, never ko siyang narinig na sinigawan niya kami or pinagalitan niya kami. Mabait talaga siya. Oh, diba? Bayad na ba yung... Influencer ko siya! Okay. I love reading books because of my Ate Lorna. She loves reading books. Tapos, kukwento niya sa akin kung ano yung nabasa niya. Yan. Kaya, I also got into reading a lot of books. Ah, oh, di diba? Okay. So, ganun. And we should always be thankful to God when, when He brings people into our lives who become positive influence to us. Because that's God's way of protecting us. Yan. Yeah. So, yan. Now, the professional conflict naman, allow me to use the word professional just to designate between personal and professional. Although being a leader in church is not your profession, pero gets nyo na, okay? So, yun. Um, Are my leadership decisions dictated or modeled by my influencers or by what is right? Kasi pipili kayo, eh. Ah, magdideside ako. Uh, itong decision ko ba to? ay dahil ginaya ko yung leader ko or because i know what is right it should always be i know what is right because even our influencers are not perfect and what is our basis for what is right god's word ang talino ng panginoon kumpleto ang kanyang salita to give instructions on everything that we have to do so ganito lang if my leader is doing something that is not aligned to what the Bible says, then I should not imitate that thing. Ah, di ba? So, always by what is right. Okay. Sige. Okay, eto naman tayo. Conflicts as a result of your manner of influencing. O, eto na tayo ah. Ikaw na si influencer at may mga ini-influence ka na. Give me a thumbs up ah, kung nasusundan yung ano natin. Yung structure ng discussion natin. Okay. So, there are issues in influential leadership. There are three. What are these? Help me read. Normalcy. Is my desired behavior the normal behavior in the group? Kaya nga mga companies, agencies, they use the word branding. Ano yung normal na behavior ng mga tao? Kasi meron, meron at merong something in common in the group. Okay, ah, di ba? Kung kanyari, lumaki ka na you are um, ano ba, positive. You are actively grateful you are courteous in your speaking. Yun yung normal sa'yo. At ganun yung behavior na gusto mo. Tapos nasali ka sa isang group na bardagulan. Yun yung normal. So is that the behavior that you like? O yun na nga. Kaya, if not, do I compel them to adopt my behavior? Or do I allow myself to be infected by their behavior. O, to... oh, yung mga yun eh. Pag-iisipan talaga natin. Eh, ang hirap naman nung word na compel na yan. Sige, tignan natin. Next. Commonality. You know, I'm just giving you questions that you have to ask yourself. Okay. Commonality. Do I have something in common with the people in my group? In the first place, we are not a church Ikong eh, hindi tayo common na naniniwala sa lordship ng Panginoong Jesus. Hindi po ba? Ay, kung hindi ka naniniwala sa lordship ng Panginoong Jesus dahil iba ang gusto mong sambahin, ay lumipat ka. Diba yeah. ba? <laughs> Kasi we made it clear there is a statement of doctrinal beliefs of this church. Yes. At kailangan naintindihan mo yun. For you to know and you agree, you feel um, you feel convicted by the Holy Spirit that this is the truth. Okay. And then, if not, should I imitate them or should they imitate me? So these are the conflicts. Okay. So even in different kinds of organizations, ito talaga yun. Aha. And the third is authority in your group. Who is the true source of influence? The leader or the follower? Well, ideally, sasabihin nyo leader, pero tinatanong ko kayo to, to, look in your, sa context nyo. Sino kaya ang true source ng influence? Si leader or si follower? Si Paul, sabi niya sa church ng Corinth, follow me as I follow Christ. Sinong ultimate leader? Christ. And then, the members follow yung example niya. E di dapat ganun ang standard natin ng influence in the organization. Tama ba? Pero, the biggest requirement, susundan lang natin si leader kung nakikita nga natin sa kanya ang ugali, pamamaraan na naka-align sa leadership ni Jesus Christ. Kaya, kayo ding mga followers, paalalahanan nyo rin yung mga leaders niyo. Pwede rin yun eh. Di ba? Okay. So, sige, dito muna tayo. Sinali ko pala yan. Kala ko na-delete ko na. Hindi ko alam kung applicable sa churches. Gets nyo? Gigets nyo yan? The minion dominion? Na yung mga minions na ang nagko-control sa leader? Oh, it happens! Ang daming churches in America na ang kanilang leader is a hireling. Alam yung hireling? Bayaran. Kaya si pastor kailangang maingat na mag-preach nang hindi masasaktan ang board of, uh -huh. board of Kasi the board has the power to remove. Kaya ma applicable pala to dito sa even in churches. Di ba? Kaya tuloy, sa mga ganoon ng setup, hindi pala si leader ang tunay na nasusunod. Kasi kailangan siyang maging maingat kahit sa kanyang ipipreach. At hindi na siya magpipreach ng sin kung alam niyang yung president ng board ay kasalanan niya yun. Uy, pwede pala. I-issue pala to, no? Pero ito kasi ang explanation ko dito, ganito siya. May oras pa ba? Sabihan niyo lang ako. Okay lang kayo? Taste of Manila? <laughs> Parang, kunya, ganito yung context nito eh. Nung, nung ginawa ko to, this is more for different government agencies. For example lang, sige, gawin nating pang church. Kwento lang to ha. Hindi ko sinasabing ganun dito. Yes. Okay, Kung hindi ganun dito, edi sabi nyo, hindi kami ganyan. Ganun lang. Parang ganito yung context, pero karaniwan. Okay. There is a new leader assigned. Not only pastor. Kunyari, may bagong inassign na leader ng music team, media team. Parang ganun lang siya, Okay. Dahil bagong promote o bagong assign, siyempre, pangarap niya talagang maging good leader. So nanalangin siya, Lord, I want to become a leader like you. Hi, kinabukasan, ng meeting siya. Hi, I'm your new leader. I will do everything in my power to become a good influence to you. Hi! Pero, dahil mga tao pa tayo, meron at merong nega. Hmm? Bakit kasi pinalit-palitan pa yung leader natin? Mas maganda naman kasi yung dating leader natin eh. Kasi nga may loyalty siya to that person. And so the people start influencing each other. Why, why change if it's not broken? Ah, ganun sila, oh. Bakit kailangan palitan? Wala namang problem sa status quo. Ah, ganun sila. At mararamdaman ni leader na may resistance sa kanyang leadership. O yan. So, sabi niya, my strategy doesn't work. I'll change my strategy. Trinayin niya naman mga isa, dalawang buwan na ganun lang yung um, kung anong gusto niyo, gusto ko na rin, kasi gusto ko, happy ka. Ah, ganun. may, may nakarelate doon eh. Hindi effective, hindi effective. Hindi nila ako sinusunod. Power. Kaya sabi niya, Lord, I have to change my strategy. Ah, the following meeting, sabi niya, I've been nice to you for the last three months. Well, we'll have to change the ways now. From now on, there are only two rules. Rule number one, the leader is always right. And rule number two, if you have a problem with the leader, go back to rule number one. Oh, ano <laughs> niya? Oh, di ba? So, sa palagay niyo, may concession na o more resistance. Pero kasi, kawawa din si leader. He was pushed to that choice. Kasi trinay niya naman yung open communication ni eh. Pero may mga tao talagang nega. Kasi ayaw nila ng changes. There are people na they just happy in their comfort zone. So, dinaramdaman niya yung resistance. Maya-maya, may lumapit na sa kanya. Sabi niya, I got your back. Huwag ka mag-alala. mo ko. Dalawa pala sila. Kakampi mo kami. We will be your eyes and ears. Ah? Ah, dahil my eyes and ears ka na, powerful ka na? Who is more powerful? The eyes and ears or you? Mas powerful na si eyes and ears. In that case, instead na ikaw ng leader, ang influencer sila na ang nag-i-influence sa'yo. So, ganun yung mga nangyayari in groups. Pwedeng mangyari? Pwede. Nangyayari? Yes. <laughs> oh, so these are realities. I didn't get this from any book. Na-observe ko na ganun yung nangyayari. Kaya nagkakaroon ng mga achuchuchu. Alam niyo yung word? Oh, sige, sure. Oh, you're, the microphone. Okay, experience ko as the as the pastor of the church all the time. Okay, alam natin na dito sa church natin ang daming mga leaders. So ang daming magsusumbong sa akin as my eyes and ears. Right? So these leaders, there's 30 of them, would tell me their own versions of what they saw and what they heard. So paano ngayon ang gagawin ko bilang leader? Right? Yun yung lagi kong Dilema. Kasi may version si Ate Lorna, may version si Ate Benita. Ayan. So, yun. Kaya nakaka-relate ako dito, no? Na, how can I lead our church when each of you influence me? Ayan. Reaction lang. Hindi ako magtuturo. Cause it's a reality. Nangyayari talaga. Kahit saan, wala. Okay? Maganda ang organization na may open culture. Yung ganon, yung you communicate. No matter how negative it is, you communicate. Pero sige, pag-usapan natin. Suggestion. Are you ready? Tingnan nyo kung pwedeng i-apply sa context nyo. Ganitong sinasuggest ko sa mga companies na ganyan din ang tanong. Una, Step one, i-announce mo na mula ngayon, ang report sa akin would be praise report about other people. Parang ganun muna. Yung, yeah, you make it a habit to actively look for something good in other people. Para lang, masanay ang mga tao to keep their eyes open to the good things that others are doing. So yun, Ah, oh, pastora, gusto kong ikwento sa iyo yung ginawa sa akin ni ano, tinawagan niya ako, we prayed together para mapuno tayo ng positive report about each other. That's number one. Pero hindi rin maiiwasan na kailangang maiparating sa mga leader yung existing problems. Ang number two instruction, when you have to tell me what the problem is, be ready to give me a recommendation or a suggestion that will help solve the problem. Or pag sinabi niya, Pastora, alam mo ba si ganito, blah, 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 blah. Kailangan ang second paragraph niya, and this is what I did to help solve the problem. Pastora, alam mo yung isang ganito, ganito siya, la, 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 la. But you know what? I called the person and prayed with him. Make that as your habit. Para hindi lang siya nagmukhang sumbong. But it has become a praise report and an expression of how I help build the body of Christ. Amen? Gusto? Gusto? At kung sakali man, mga leaders na hindi kumpleto at nagsabi ng ganon, yung follow-up question mo is, what have you done about it? Para i-throw mo sa, ibalik mo sa kanya. <laughs> hindi, gusto mo pa rin. Na, hindi na siya sumbong. Hindi na, so, kaya aalisin na natin sa vocabulary natin yung word na sumbong, but it's just a report and information. Kasi nga, balikan natin yung, Am I a part of the solution or a part of the problem? Yun. Anong ginawa mo na effort to help, you know, to help this person realize? Does that help? Would that help? And when it becomes the culture of the church, papatayin natin yung fault finding na ugali. And we become an edifying church. May sugat na siya. Sugatan na siya. What have you done to help heal the wounds? Amen. Will it be a happier family of Christ here in Howe, Toronto? Para the reporting, walang intention to malign or to destroy the integrity of another person. And, so maging maingat din tayo sa mga reporting, ah, Baka mula magbukang chismis. Uy, pag-pray natin si Maria, ay na, nakita ko talaga. <laughs> uh, <di> <laughs> Nga. So, let's be careful. Kasi nga, the intention is to heal and to build. Amen? Yun. Para hindi siya minion dominion. Okay na. Sige. So, there should only be one authority and that is Jesus Christ. So, always ask yourself, what would Jesus do? Jesus Christ, when he prays to the Lord, to the Father for you. We know that Jesus prays for us. Hindi niya sinabi si Cordapia ay makasalanan. Siya ay chismosa. Siya ay utangera. Siya ay palingkera. Jesus defends us to the Father and He says, I died for Cordapia, Father God. I redeemed her with my precious blood. So that is how we report to our leaders too. Amen? So let's be lifting up each other. Is this a good, would this be a good culture among us? Yun nang maging branding ng How Toronto. Amen? Okay, sige. Okay, so ito siya, ito yung influential. When somebody says, I want to become like you because you are like Christ. Ganun siya, no? Um, In my in my secular seminars, lagi kong kinukwento ang isang lalaki. <clears throat> Itong lalaking to, noong teacher siya sa UCU. Sumasama-sama siya sa akin ng mga seminars ko. Gusto niya eh, Na gusto ko sumama sa'yo. Ang tawag niya sa akin ay Ma'am Idol. Ma'am Idol, sumama sa sa'yo. Gusto kong matuto sa iyo eh. At sabi ng mga iba, ba't ka nagpapatawag ng idol? It's okay. Hindi alam ko namang hindi siya nagpagawa ng rebulto ko na hinahalik-halikan niya. <laughs> um, yung context nung word, naintindihan ko. Oo. So, pero sabi ko sa kanya, alam mo, dahil sinabi mo na ma'am idol mo ako, you are actually inspiring me to become more careful with my walk. Kasi sinusundan mo ko eh. Pag ako naligaw, maliligaw ka rin. At ngayon, din na siya. At nakadalawa ng doctorate. Din ng College of Teacher Education. At sabi ko sa kanya, mag-ingat ka anak. Because there are also a lot of future teachers who are following you. Can you see the accountability of a leader? Yes. I'm accountable to him because if I go wrong, the people following him will go wrong too. Yes. And all of them are my accountabilities to God. And we are answerable for the innocent blood entrusted to us. We have to be careful with our walk. Amen? So focus on to Jesus. All right. And finally, the intentional leader. Ay, maraming inspirational, maraming influential pero hindi intentional. There has to be intentional leadership. So ano naman ang definition ko ng intentional? Mm -hmm. I can see your effort to grow. I want to grow with you. Okay na 'yung ugali mo. Usto day to 'yun. Tama na 'to. Hindi ah. Ha? We have to grow. Amen. So every day is growing. Okay? Are you growing? glowing then go grow and glow ay ang ganda nito no? ang growth ng isang tree are bi-directional up and down there are trees they grow up but not down di ba no yayabong ng mga dahon pero pag humangin tumba kasi hindi rooted o, di ba so when we grow Big sabihin pala, Anong maganda illustration doon? Bidirectional growth. The higher you go in position, the lower you kneel in prayer. The more you go up, the more humble you become. Because we grow deeper also. Okay, so there, you are intentional. So here is engaging the disengaged. So ito na siya, yung vision casting. There is a vision mission of how Toronto, right? Therefore, ikaw na leader, all the things you do and say, you should always revisit your vision, mission. At kung core values nyo yung fruit of the Spirit, always go back there. Okay? Aha, we have this project. We have this program. Before you finalize, is it aligned with our vision, mission, and core values? Ganun lahat. When I preach, is this aligned? Vision, mission, core values. And then lahat ng members, dapat binabasa nyo yung vision, mission, and core values. That's how you get engaged. Kasi if you're as passionate with everybody on that vision, mission, you are engaged. Hindi ikaw yung passive na member lang. Ganun siya. Okay? And then, of course, problem solving, although there's a lot of things to be discussing on problem solving. Parang ganito lang siya. Minsan, instead of us dealing with problem, we are just dealing with the symptoms. So, mabilisan lang to. Normally, itong problem solving training ko, mga two days to eh. Parang, Always ask yourself, is it dealing with the root cause of the problem or just the symptom? Is it the actual solution or just a quick fix? For example lang, ah, oh, Problem or symptom? Masakit ang ulo. Problem or symptom? Symptom lang siya eh. O kaya, solution or quick fix? Magpahit ng white flower. It's just a quick fix of the symptom but you're not really dealing with the problem. Nag-analogy lang ako ah. O kunyari, ayaw umandar ng kotse. O pwedeng problem. Ano solution? nag Nag-bus. Pag nag ka ba, na -solve na yung problem na ayaw umandar ng kotse? Oh, so you see? O oh, mag-isip na lang kayo, ano yung possible example? O oh, next, kulang ang sweldo. Oh, this is a problem. Ito to. Umutang. Solution or quick fix? Quick fix lang siya kasi nadagdagan ba yung sweldo? problem yun ganun tayo mag-isip ito bang pinag-uusapan natin is it a problem or just a symptom ganun siya ha pag minami and then pag ginawa natin to are we really dealing with the problem or just a quick fix Ganon, ang mag-problem solution pag later na siguro balitaan ko kayo pag may webinar ako ng ano ng problem solving. Tapos i-join kayo. Gano'n na lang, ha? Okay. Oh, may bad breath. Symptom, ha? Ah. Symptom. ah, mag-chewing gum. Quick fix. <laughs> Quick fix. Oh, hindi na talaga na deal. Mag-face mask. Mag-fasting ka. <laughs> Mara ganun siya. Okay, gets, ha? So yun, when you are when you are discussing anong solution, solution ba talaga yan? O baka quick fix lang? Ganon. Or, are you really rooting the problem? O baka yung symptom lang ang inayos mo? Ganon, ha? Okay. So, symptoms or root cause. Kaya mag-root cause analysis kaya Number four, categorize between power to change versus no power to change. Kung kayang baguhin, eh, di baguhin, eh, kung hindi kayang baguhin, hindi move on, Sometimes we are stressed over things that na we are not in concern. It's the job of the Holy Spirit to convict and to save. Amen. It's our it's our commission to preach the gospel and to become an inspiration and an example to others. Sometimes we become unforgiving to ourselves. O, oh, di ba? O, oh, ganun. Uh, we should know our parameters and our boundaries. Oh, yun siya. So, one is open... Ay! O, oh, sige. Go. Halika na. And then what do people say? Oh. But as long as you're doing you're doing your part to evangelize and to, to show the love of the Lord to this person. You know, sometimes the the enemy can use that thought eh, for you to become self-condemning. But there's no more condemnation to those who are in Christ Jesus. Amen. Pero titignan din natin, ah, yung manner ng ating evangelizing ng ating mga asawa. O, di ba? Pag uwi sa bahay, dahil maghapon sa church, o baka naman, ano ba, hindi ka na nga nag-church, hindi ka man lang naghugas ng plato. O, baka naman ganon. Hmm, pag, pagod na pagod ako sa church. Ako ang in-charge sa pagkain ngayon. Di ba? mo, at sabihin, asawa mo, ganyan ba ang umaaten sa church? Hmm. Pero mamayang gabi, may mga magbabago. Pagdating sa bahay, nakita mo yung sangkaterbang hugasin at sabi mo, Sab at, Yeah, why not? At sabihin mo, You first, my love. Ah, diba? You first. This is our me time. Let's have coffee. Ah, diba? Yeah. I don't care about those, those unwashed dishes. We can always use paper plates, you know? <laughs> and then, sabi niya, may nagbago sa And I want that too. And then you say, I want to come to church with you. Yeah. Amen. Oh, di ba? Si Inang Judy, she was the first Christian in our barangay. She was the eldest of 11 children. At napaka-persecuting daw nung lola ko noon. Yung lola ko, 11 ang anak ha, pero super ang lola ko noon, ano, adik sa Miss Philippines. Alam niyo yun? Yung tabako. Na pag nagtabako siya, sa loob yung apoy. One time, we were in one terminal. May kasama kaming mga hapon. Maalala mo yun natin, Lorna, yung madami nating bisitang hapon. Doon sa terminal sa Carmen, may isang nagtitinda ng ano, nung siniguelas. Ginagamit niya yung tabako para butasan yung supot ng siniguelas. No, Tapos, di ba? Tapos yung butasan yung matanda. Binalik niya yung tabako niya sa loob yung apoy. Ta sabi nung hapon, rong rong, rung rong garod. <laughs> Alam niyo, Ilokano yung rong rong. Yung yung ash, yung ash rong rong. Yeah. sabi nung hapon, rong rong, rung rong. <laughs> Bakat ba tayo napunta doon? <laughs> de de, tapusin ko yung kwento ko. Ngayon, ang lola ko, talagang gagawin niya yung lahat na, na, pigilan si Inang na pumunta sa church. Pag, pag Saturday night, tanggalin niya daw lahat ng kurtina, mga kumot sa mga, kailangang malaban mo yan. Para lang hindi siya umaten sa church. At kailangan alagaan niya yung mga maliliit niyang mga kapatid. But she found the way na kailangang maobey niya ang nanay niya but at the same time, go to church. Na hindi gaya ng mga ibang young people na, bakit kita susundin? Nanay lang kita, uunahin ko ang Panginoon. And they, you become a stumbling block. Because, it's one of the Ten Commandments. You honor God, but you honor your parents. Kaya ang gagawin niya, Sabado pa lang, nalaban na niya. Para walang dahilan, bukas niya palaban sa akin. Tapos, bitbitin niya yung ading niya dito. At hawakan yung isa, lalakarin ng ilang kilometro. Next barangay. Ibig sabihin, naaalagaan niya yung mga kapatid niya. So, wala nang pwedeng isumbat sa kanya. O, ba? Diba? And you know what? Eight of those brothers and sisters became pastors too married to pastors. At kami na yung second generation. The children and the children's children are in the ministry. Because of my mom who honored God but honored her parents too. There is intentionality. Hindi natin gagawing dahilan yung pag-attend ng church para pabayaan yung needs ng ating asawa at mga anak. That is how to be an example and a leader at home. Okay. So one who is open to change and innovation, ito na yung discernment na sinasabi ko. A person who, pakibasa F, ito yung sinasabi ko. Focus your eyes on what is good in other people. Because is perfect. Make it a habit to tell good report about others. Amen. Amen. Even at home, nung mag-boyfriend pa kayo, all you can see are good things in him. Ha, nag-date kayo. Ang cute ng pagsultop niya ng bisok. Everything is nice. Pero nung asawa mo na, all you can see are, pustahan tayo, hindi na naman mag-flush ng toilet yan. Yeah. Strike one. You niya, hindi na niya hugasan. Strike to, and then you say, "We can never be compatible because you focus your eyes on what is negative in other people. You always go back to the things, huh, that made you love in the pearl. And focus on goodness in our church. Focus on what is beautiful in the church that God has established here. Amen." Saying we disregard the problems, but I already give you a suggestion on how you talk about the problem. Right? Ito yun. Invent solution. Kung may problem, actively ask the Lord for the solution. Hindi yung ikaw pastora, mo. Am I a part of the problem or a part of the solution? We nurture. Optimism. Yeah? And then ah ito delegate role ka. Wag mo nale, ah. There are leaders who delegate authority. I'm sorry, I'm sorry. There are people who delegate tasks. Pala. What's the difference? We don't delegate tasks, we delegate authority. What's the difference? Delegate task is you enumerate everything that he has to do. Ah, oh, this is 1,500 pesos. Oh, itong bibilin mo, limang kilong ganito, tatlong kilong ganyan. That's delegating tasks. Ang tawag doon, helicopter leader. Kung may helicopter parent, may helicopter leader. Ano yon? Hovering. Helicopter leader. Sabi nila, hands-on kasi ako eh. Anong hands-on? You're a control freak. Kapan lahat? The delegate authority, that's empowering. This is your role. I'm giving you the chance to think about how to do it, to pray to God for guidance. Kung may pagkakamali, it's okay. We'll try again next time. Yun. So learn to delegate role. Why? Because if you are delegating tasks, dahil control freak ka, lahat na lang. Just producing followers. But if you allow people to make decisions, you are producing leaders just like you. They're all part of growing up and they're all part of us becoming better. Oh yeah? And then searches for ways. to try. O, ano nakita nyo? Finds. Because the person, ay, bakit yun? Because the person who finds, tingnan nyo yung animation ko, medyo mali. Gross. nag yung gross. The best illustration at ending ko na. You've seen this papaya tree. Is papaya a tree? Yeah. This papaya tree, parang ang malas niya na yung kanyang buto ay napadpad sa pader ng hollow blocks. Ay, di ba? But instead of complaining, ano ginawa niya? Sandali lang, huwag muna tayo sa bunga. Ano ginawa niya? Yung kanyang ugat ay pinahaba niya para hanapin kung saan yung lupa at source ng water. So, yung roots niya, I'm pretty sure it did not remain on the wall. But pinahaba niya para marating niya yung lupa. Nag-grow siya. And probably the other papaya trees are ridiculing him and saying, Be, panda. Be, maliit ka. But the papaya would say, it's not the size that matters but the kind of fruit that one produces. <laughs> there are mega churches. But a tree is known by its fruit. Not in the number of leaves you produce, not in the kind the length of the trunk, but in the fruit that is seen in you. Go back to the fruit of the Spirit. We may not be as many as mega churches, but if each of us produce the fruit of the Spirit, blessed are we. Amen. We intentionally grow. And let your roots be anchored in the power of the Holy Spirit. Naka-anchor siya kahit anong bagyo hindi siya matitinag because he's not anchored on the wall but he's anchored on the soil in the soil the person who finds Gross. grows let's desire to intentionally grow. grow so this is how to be inspirational influential and Intentional. Thank you. God bless you all. And may the Lord increase your territories and empower us so that we can win more souls to Christ.